Apni sob ke good morning. Aji hujur la khobor koi dibo. Poila ase, jakali ENPO aro ENSF khan pra jointly 8 August te Pungro town te kuntu NSCN IM laga commander aro tai laga sipai pra mili kena duijon GPRN NSCN Kitovi group laga members ke beshi bia pra mari dishe hoishe gunpoint te pra. Etu ke condemn kuri ase. Aro koa ase, etu tu hoile ekdam nahua laga kam ase, enaka koi ase. Etu la opor te koa nishina, Yimkhiung laga CSOs khan pra public ultimatum dishe, NSCN IM khan logote 13th August last date dishe. Hoile bi, etu 14 August tu Naga Independence Day mane, 15 August India laga, etu nimite etu dui din ke tu hoile grace period di ase hoishe. Aji nahole ahakali jawab dibole ase na nai, etu sabole la kotha ase. To ENPO aro ENSF khan pra bi duijon victims bi Yimkhiung community laga ase koa ase, aro tai jun ke rifle butts aro cane sticks khan pra beshi bia pra eneka mari dia tu etu thik nahoi ena koa ase, etu ke condemn kuri ase. Aro koi ase kina kina laga problem hoile bi bhal pra kotha kurina peaceful means pra resolve kuribole pare. Hoile bi etu nishina maribole nahole morai dibole koshish etu tu hoile ekdam thik nahoi. Ki dia pra etu justify nai enaka koi ase. Aro ENSF aro ENPO khan pra koa ase, etu nishina kam kura tu hoile aro etu nishina la kam kura tu hoile principles of peace, justice aro respect for human dignity ke total disregard kura laga ase, hisab nathakia laga ekta ase enaka koi ase. Aro recent times te etu nishina unjustified actions khan, aggressive kishim nahua laga etu nishina bishi hua la bi report hunibole pari ase ena koa ase. Tar mate bi koa ase, tahan etu bi janibo parishe koa ase, Captain Jang Ken, kun tu hoile NSCN IM laga commander ase koa ase. Etu manu tu hoile student leaders, individuals aro business establishments khan ke dhamkai dia, bhoi khela, etu te bi milia laga janibo parishe ena koa ase. Etu bi ekdam nahua la kam ase, enaka tahan pra condemn kuri ase. Aro etu pra tu hoile ENPO laga resolution December 18, 2007 ke bi clearly violate kuri ase ena koa ase. Etu Captain Jang Ken pra dhamkai dia, bhoi khela aro enaka duijon manu ke mari dia pra tu. Etu nimite etu nishina la kam tu hoile rukhi jabo lage ena koa ase. Aro ENPO aro ENSF khan pra tu hoile etu la opor te immediate action lobole nimite koa ase. Aro ki galat hoise, kote pra ki hona ase, etu rectify kuribi ena koa ase. Aro concern authorities khan logote thorough aro impartial investigation lobi aro justice nyai tu dibo lage enaka koi ase. Jali mohan Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra 78 Independence Day of India laga occasion te state logote address kura time te koise koa ase. Kuntu recently mohan Nagaland te urban local body election 20 saal nishina hua piche te luishe. Aro etu bi etu bar tu hoile 33% women reservation ke saath luishe. Etu success hua ke naam uthai na khushi pala koise koa ase. Aro tai koise koa ase, etu age te town aro municipal councils te maiki laga members thake nai, nahole maiki khan thake nai. Hoile bi etu bar sida 37% women representation town aro municipal councils te punjishe ena tai koise koa ase. Aro tai koise koa ase, with unity, sob manu mili kena, mon mili kena kam kura te eku bi napare laga nai enaka koise koa ase. Aro tai pra tu hoile koise koa ase, tai laga government pra tu hoile kuntu ENPO khan pra Frontier Nagaland Territory, FNT, demand kuri ase. Etu issue resolve kuribole bi sob policies opor te open ase ena koise koa ase. Ki laga tarika pra kinaka hoi kena etu resolve kuribole paribo, etu sob explore kuribole tayar ase ena koise koa ase. Aro tai koise koa ase, mohan Nagaland laga region jaga majo te kuntu laga jaga te bishi modot lagi ase koile etu ENPO ase ena koise koa ase. Dusra Nagaland laga region jaga compare kura time te sobse modot lagi aro modot dibole dorkar thakia tu ENPO laga region, ENPO area ase enaka koise koa ase. Aro etu bishi dorkar ase modot dibole nimite ena koise koa ase. Aji ki gap ase, ki pra napunji kena ase, etu ke fill kuribole, etu ke bridge kuribole dorkar ase ena tai koise koa ase. Tai pra etu nishina ENPO laga region hi sobse modot lagia la region ase. Nagaland laga jaga dusra sob compare kura time te etu khan hi sobse modot lagi ase, sobse dangor modot dibole dorkar ase enaka koa nishina. Aro sob policies opor te bi open ase, etu FNT issue resolve kuribole koa nishina kotha kurise koile, rasta khulise koile, bhal kotha sabole la kotha ase hoile bi, etu la opor te bishi deri pra kotha kurina ahi ase, etia tak hoile etu nishina kuribo lage koa laga mutually agreed kura laga policy bana nahole rasta khulia laga khobor nai, age te sabole la kotha ase. Aru jale Chief Minister Neiphiu Rio pra Chief Minister's Universal Life Insurance Scheme koina launch kurishe ena koi ase. Etu toh hoile Nagaland te thakia manu khan ke financial security aru peace of mind dibole nimite ase ena koi ase. Free life aru accidental insurance coverage dibo enaka koi ase. Aru jale mohan Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra tai laga government pra, state government pra Nagaland te alag alag jaga te ki ki development activities khan kuri ase, kuri kena aise aru kuribole ase, etu highlight kurishe ase. Etu sob nakobo hoile bi sobse important tai pra koa etu koi di ase. Tai koishe koa ase, tai laga government pra toh hoile major projects khan, namely Seitu Airport, state capital Kohima te construct kuribole banabole, aru Dimapur Tizit railway line, Foothill Road, Indian Institute of Science Education and Research banabole establish kuribole, aru Nagaland Institute of Medical Science and Research upgrade kuribole as a central institute, aru notun incubation city Nagagi koina Chümoukedima district bhitor te kuntu global city banabole koshish kuri ase etu, aru alag alag national highways khan Government of India logote mili kena declare kura etu khan opor te koishe koa ase. Tai koishe koa ase Government of India pra etu Nagaland laga bhalai nimite bhal decision loi dibo koina biswas ase ena koishe koa ase. Aru tai etu bi koishe koa ase, Public Works Department Roads and Bridge under the North East Special Infrastructure Development Scheme bhitor te Tuensang, Longleng aru Noklak district te rupees 100.58 crore laga dam nishina pra total 35.12 kilometers nishina lamba rasta banaishe ena koa ase. Aru aha laga sal khan te department pra alag alag projects khan implement kuribo ena koa ase. Tate atta projects NESIDS bhitor te pra cover kuribo ena koa ase. 175 kilometers nishina rupees 620 crore laga dam nishina approve kuri dishe koa ase. Aru Ministry of Road Transport and Highways khan pra bi 18 projects ke support kuribo koa ase. Kuntu pra 300 kilometers nishina gari rasta banabole koa ase. Rupees 900 crore laga dam nishina pra banabo ena koa ase. Aru highway sector te two lane widening, total length 93.6 kilometer, National Highway 61, kuna etia National Highway 2 loi ase, etu Wokha aru Mokokchung district chobo koa ase. Etu bi banabole ase koa ase, 93 kilometer pra bishi two lane road aru dangor kuribole. Aru Mokokchung pra Chare via Dikhu, etu bi single lane road thake, etu aru dangor kuribole ase ena koa ase. 20 kilometer nishina cover kuribo koa ase, nahole etu pra opor. Aru Dimapur Overbridge, National Highway 29 laga etu bi aru banabole ase koa ase. Etu khan alag alag important projects khan upcoming ase, nahole kurishe kuribole ase ena koishe koa ase. Aru Konyak Heritage Complex Mon te under TUDA te etu bi bishi jaldi kam jai ase ena koishe koa ase. Aru Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe koa ase, state economic development nimite reliable source of power tu bishi necessary ase, dorkar ase ena koishe koa ase. Etu nimite tai laga government pra alag alag initiatives khan luishe koa ase, power generation, transmission, distribution laga opor te bi, power sector te bi. Aru duita major hydroelectric projects, 42 megawatt Lower Tizu aru 24 megawatt Zingi, etu duita laga project bishi major duita hydroelectric projects tu hoile, ekta 42 megawatt Lower Tizu laga tu rupees 541.12 crore laga dam, aru 24 megawatt Zingi laga project tu rupees 368.53 crore laga koina Government of India pra approve kuri dishe koa ase etu la funding under the Asian Development Bank. Etu pra alawa bishi koina ase, etu koishe koile 10-20 minute aru jai jabo. Etu nimite sob nakobole bishi important important projects highlight kura laga etu khan hi koi di ase. Aru bi jale Dimapur te ekta bishi unfortunate incident hua khobor hunibole pari ase. Kuntu te 20 sal laga mota manu, mota bacha tu hoile pani pra lui jai kena ase ena koa ase. Tiger Village osor te Dhansiri nodi pra lui jai kena ase ena koa ase. Etu victim tu hoile Akash Mandal ase enaka koi ase. Tai laga tinjun friends logote nodi te jaina kosol kuri thakina ase ena koi ase. Hoile bi unfortunately pani pra lui jai kena ase enaka koi ase. Ajikali tu etu nishina achanak achanak pra pani dangor hoi thake, nodi khan bi Aro eneka pani pra lui jala bi bishi report hoi. Hushar kuribole dorkar ase. Ja kali sham 5 baji adha tak bisari kena pa nai koa ase, aro aji search operation tu shuru kuribo ena koa ase. 14 August te 78 Naga Independence Day alag alag Naga political groups khan pra celebrate kurise, manaise, NSF khan pra sob manaise. Etu la opor te moi apni detail pra koi dise. Etu la din te Ato Kilonser and Kitovi Zhimomi pra tole Prime Minister Narendra Modi logote koise koa ase. Tai pra ki koise? Etu hisab te jaldi kam kuribole aro jaldi hi sob negotiating parties khan ke mati kena final signing kuribole nimite kotha kuribole koise koa ase. Aro the Naga National Council parent body, NNC PB khan bi Naga Independence Day celebrate kurise ena koa ase. Aro etu time te General Secretary Francis Kikon pra sob manu logote aro particularly tai laga members parties khan logote Naga cause nimite struggle kurina atam te Ishwar pra guide kurina aji tak ania etu ke thanks dibole nimite koise koa ase. Aro ekjon ekjon mili kena eke logote kam kuribole koise koa ase. Ja kali India laga sob states, union territories, sob jaga te India Independence Day laga khushi pai na manai ase. Hoile bi Assam te tole ja kali bishi bhoi khai kena manaise koa ase aro bishi dangor jhamela hoise ena koa ase. ULFA-I khan pra bomb phutai dibole dhamkai dia pichete aro etu khali tahan dhamkai nahoi, hosa pra phutibole kurina ase, moi apni ke detail pra koi di ase. Ena time te ja kali sham te Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tole ULFA-I khan logote peace maintain kuribole, shanti maintain kuribole nimite koa ase. Aro Assam te public khan la dimag te bhoi nathali dibole aro bhoi laga mahol nabanai dibole nimite appeal kuri ase. Etu age te Assam la DGP pra etu Independence Day din te nahole etu age te ULFA-I khan pra attack kuribole ase enaka khobor janibole parise koa bi moi apni ke koi dise. Hosa pra tahan attack kuribole kurina ase. To ja kali ULFA-I khan pra tole 24 bomb tole Assam laga alag alag jaga te rakhi ase, phutai dibo enaka koi na ase. Etu pichete public khan bishi bhoi khai jaise aro ja kali Independence Day bhal pra manabole para nai ena koa ase. Aro hosa pra bi pura ja kali sham tak bi security khan, police khan, army khan bisari ase koa ase, bomb kote rakhi na ase. To ja kali sham tak tole duita bomb paise koa ase, Assam la duita alag alag jaga te pra. To ULFA-I khan pra koa tu hosa thaise koile 24 rakhise koa ase, duita tu pai na ase. Hoile bi ja kali phutia nai, tahan pra ja kali phutai dibo koina phutibole para nai. ULFA-I khan pra khud admit kurise koa ase, ja kali sham te tahan phutai dibole kurise koa ase 24 pura. Hoile bi technical glitches thakise koa ase, kiba ekta technical issue problem thaki nimite phutabole para nai enaka khud tahan pra kurise koa ase. Etu hisab te tahan khali bhoi khilai nahoi na, hosa pra 24 bomb tole Assam laga alag jaga te phutai dibole koa laga janibo pari ase. Ja kali rati tak bi etu bomb tole bisari ase koa ase, ja kali tu duita hi paise ena koa ase. Aro ja kali Independence Day laga din te Assam Police khan pra Karimganj te pra 1 crore laga dam nishina yaba tablets, etu bi drugs ase tablets, etu seize kurise enaka koi ase. Etu khan tu koa nishina moikhan Nagaland, Manipur etu sob te phelai. Arunachal enaka khan te hoile bishi bhag Manipur, moikhan Nagaland etu khan te bi phelai. Aro apni noksa te dikhibo pare etu la opor te loina ja kali India pura te bishi charcha ase. Aro specially opposition laga leaders khan pra BJP government logote, Modi logote bishi criticize kuri ase. Apni noksa te dikhibo pare tu Rahul Gandhi tu koa nishina Congress laga leader aro leader of opposition ase. To tai ke tu hoile protocol hisab te front rows te bohibole dibo lage koa ase, age te bohibole dibo lage. Hoile bi tai ke piche te fifth row te bohibole dina ase. Apni noksa te bi dikhibole pari ase. Etu la opor te Congress pra noksa share kurina Modi government ke khushi napai na criticize kuri ase. Rahul Gandhi tu hoile sports persons khan majo te last phale bohibole dia noksa te dikhibole pari ase. Etu piche te Congress khan pra tu hoile koa ase, dusra etu cabinet ministers khan Amit Shah nishina, Nirmala Sitharaman khan nishina, etu khan kinaka front row pai, front te bohibole dia. Aro ekta leader of opposition ke fifth row te ena bohibole dia. Aro etu bi Rahul Gandhi as a leader of opposition, poila para tai Independence Day celebrate kuri ase. Aro ja 10 saal te poila para leader of opposition thake nai koa nishina. Hoile bi tai ke eneka fifth row te bohibole dia tu ekdam khushi napai na awaz uthai ase. Aro ja kali Prime Minister Narendra Modi para Independence Day laga speech te alag alag bishi koise. Uniform Civil Code implement kuribole koise koa ase. Kuntu tai para ja kali tu hoile secular civil code enaka koise koa ase. Aro maiki khan against te galat hua, atrocities hua, etu khan la opor te bi tai khushi napa laga, mon bikha laga koise koa ase. Aro Bangladesh te jhamela hua, particularly Hindu minorities khan laga safety nimite tai koise koa ase. Aro jidi hoile bi India te one nation, one election anibo lage ena koishe ase. UCC, one nation, one election, etu sob la opor te moi apni detail para poila para koi dishe. Aro nakobo, jodi implement kuribole ase koile aro ekbar koi dibo. Ajikali US te parvovirus B19 laga cases bishi phelai ase koa ase. Etu la opor te CDC para warning dina koa ase. Aro specially etu bacha khan logote bishi lagi ase ena koa ase. Etu ke slapped cheek disease enaka bi koi ena koa ase. Apni noksa te bi dikhibole para nishina, etu bemar lagise koile chehra khan te pura lal lal etu nishina hoi jai ena koa ase. Thapar mari kena lal kuri dia nishina, etu nimite etu ena bi slapped cheek disease ena bi koi koa ase, hoile bi asol tu parvovirus B19 ase ena koa ase. Etu dusra jaga te bi phelai na jabo, nahole jan leba ase ena nahoi. Hoile bi etu US te phela laga CDC para warning dia laga khobor hunibole pari ase. China te ekjon manu para ekdam nahua la kam kura khobor hunibole pari ase. Kuntu te ekta temple te QR code, ajikali tu hoile ki ki poisa payment kuribole bi QR code bi bishi manu kure. To eneka te temple te ahina manu poisa dibole mon thakia khan QR code scan kurina di dibole nimite QR code rakhina ase temple laga. Hoile bi temple laga QR code te buli kurina tai laga rakhi dina ase koi. To manu khan to ahina temple te thali ase koina QR code scan kurina thali ase, hoile bi tai laga account te jaina ase koa ase. India laga rupees te aise koile 3 lakh nishina, etu nishina kurina thukai loina ase koi, hoile bi tai ke thuishe koa ase. Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman para tu hoile US Congress logote koishe koa ase. Etia US laga modot para aro US para kotha kuri dia para Israel aro Saudi Arabia takhan milai mili kuribole ase. Takhan mili kena age jabole koshish kuri ase, normalize kuribole koshish kuri ase tahan la relationship. Hoile bi tai ke morai dibole bhoi khai ase ena koa ase. Tai koishe koa ase, poila Egyptian laga President Anwar Sadat ke bi 1981 te Israel logote peace accord kura piche te Islamist militants khan para tai ke mari kena morai dishe koa ase. To tai ke bi etu nishina kuribole mon jinda laga tai koishe koa ase. Hoile bi tai koishe koa ase, jodi Israel aro tahan majo te US para kotha kuri dina relationship normalize kuri dishe koile, deal banaishe koile, Palestinians khan laga bhalai nimite kiba tu hobo lage ena koishe koa ase. Ena hua nahole tai ke bi morai dibole pare ena koishe koa ase. Aro Iran laga Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei para warning dina koishe koa ase, tai laga manu khan logote, jodi Iran para kuntu Hamas laga chief ke Israel para Iran te para morai dishe, itu ke aro revenge lua nai koile, aro Israel logote fight back kura nai koile, divine wrath ahibo ena koishe koa ase. Matlab, tahan para kun ke biswas kure, mohan Ishwar laga pap lagibo ena kuntu mohan ena koi, itu nishina tai para koa ase. Jodi Iran para Israel para Hamas laga chief ke morai dia against te fight back kura nai koile, Israel logote aro revenge lua nai koile, tahan logote divine khusa uthia laga luk pabo, eneka tai koishe koa ase. Which means, ji ji hoile bi Israel logote loina larai kuribo lage, itu revenge lobo lage ena koa la khobor hunibole pai ase. Itu ke rukhabole US alak alak Western countries khan para bishi koshish kuri ase, paribole ase na nai sabole la kotha ase, Israel aro Iran larai na ulai dibole. Aji bujur la khobor iman thaishe, moi apni aro laga episode log kuribo. Aji din de apni nijor nijor kam de jaram de bishi ucho bi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.